posachedwa apa tikupasilani speech imene Wayankhura Mtambo lero lino ku Lilongwe ku Golden Ndipo pamene amachitisa press briefing zipani 4 choyamba UTM, DPP, UTF komanso afodi. Ndipo Mtambo padakali pano ndi vice president wa chipani cha afodi. Ndipo iyeyu anapasidwanso mpata kuti ayankhule ndipo anayankhula motere. Takhala ndipo ndipo tamveserani. All protocols observed. Choyamba Malawi chimene mafuna nene nchonera kuti talira kwa nthawi yayitali kwambiri. Panopa tili ndi mafunso ambirimbiri ndi imfa ya vice president ndi abale athu 8 amene anali mu ndege. Ndeti kufuna tinene kuti ameki musatitengere kuntoso. Mafuna timvesesane na imfa imene inachitika pa 10 June ndizosakambirana. Andi tamva kuti ena kumopyeza na miwa tikufuna tikuuzeni kuti game imene simuyikwanisa iyayi. Ifeyo ngati Malawi tikufuna ntendere muziko mwathu. Ifeyo ngati Malawi tikufuna chikondi muziko mwathu. Ndimafuna ameki mumvesese kunena kuti siti kufuna iyayi ife opposition kuti mutipange favor kapena mutikondere ifeyo. In the same measure siti kufuna kuti mukondere wina aliyense muno Malawi. Tikufuna muime pa chilungamo. Amalawi anzanga nthawi yambiri muntu mkakana mboma mumaona kuti ngati mphamvu mwakana nazo kwambiri. Koma mumayiwala kuti mphamvu muli nazozo zimachokera kwa Malawi eni ache. Ife kuti tibwere pano takati kukumana ma meetings ndi ameki. Andi zanali kunali meeting imene amati take off. Ndi pamene taona mphepo yopya kwambiri kuti meki imeneyi si kusunta pena paliponse. Meki imeneyi yagwira chimozi ndipo sakufuna kumva za wina aliyense. Koma ifeyo tikunena kuti ameki akuyena kudziwa kuti ali kumeki chifukwa cha ife Malawi. Mabwana eni ache ndifeyo. Meki sakuyena kumatiramura zochita iyayi. Nde nkani ya chisanko ndi nkani yosakambirana iyayi. Tikufuna kuti amvesese kuti izi zawerengedwa mmakarata. Ngati wina anyozere zimenezi aziwe kuti history will repeat itself. Inu system yomweyo inaika mboma. Akuichosa system osa fotokozera Malawi kuti yarakwika chani system uyo ndi kubweresa ya chilendo. Mukamabweresa chinthu chanyuwani mumayenera kufotokoza kuti tikusinda ichi chifukwa choti ichi nde chabwino. Nanga chipa bwanji chomwecho chinakuika ni mboma. Nanga ma auditors ine ndinali mmozi mwa anthu amene tinkanena tikufuna ma auditors. And even the government Malawi Congress Party ndi amene anali pasogoro kuti tikufuna ma auditors. Lero lino meki zikana ma auditors. Abale yanga muntu akamanena kuti audit is a law, is a governance process. Tikamanena kuti muntu akukaikira kuti mwina iweyo utakutibera kapena waba tikuseche. Nde uzikana kuti musandiseche zikutanthauza kuti ukuziwa kuti waba. Abale yanga muno Malawi ineyo nditangomva zina la Smartmatic. Ndinamva chisoni kwambiri. Kampani imeneyi orotangopita pa Google aliyense apa kungo lemba Smartmatic. Zituluka mbiri zonyasa zambiri. Nde tikufuna ameki atifotokozere kuti kodi sana pange due diligence. Tikufuna afotokoze nkani imeneyi kuti
ineyo I can say without fear of any contradiction, kuti I make it, we are doubting your capacity and we are doubting your integrity. Chifukwa chonena kuti nkani yoti even in 4 seconds ungapeze zifukwa zoti mathematics isabwerere ku Malawi, inuwe mnarora mathematics kuti abwere kuno ku Malawi. Amalawi anzanga, anthu onse kumene kwagwira company akunena kuti ikangorowa mziko mango ziwiratu kuti sanko zabedwa. Ndi chimene tikunena ndi ichi, kani iyi ndiyo sakambirana ka software kamene mwabweresaso tima machine comrade kariata kuti kanyama whatever she's calling it, tikunena kuti we don't want it here in Malawi. Nkani imene ichonde it should settle in you. Siti kufuna this system igurisidwe nchito kuno ku Malawi. Mathematics siti kufuna mungo yandikira oro kuyandikira pafupi ndizi sanko zatu chonde musandikireko, siti kufunani. Ndikufuna ndisindike izi. Mwina anthu ena maona ngati achenjera kwambiri akakanditi ndrama timpamvu, mwina akamaona asilikali aja ndi athu, apolisi aja ndi athu. Ndikufuna mumvesese kunena kuti izi tikunena pano siti kucheza. Ife ngati Malawi, the only hope we have in our future is a credible and free election. You can do whatever, you can mess with us. Koma 5 years ikamata timakhala ndi chikhulupiriro kuti nthawi yakwana yoti tikapange chiganizo who should govern us. And we will not allow wina wache kupotoza the will of the people. Asiye na Malawi akavote mwachilungamo. The winner should win, the loser should lose. Izizi mukumaonesa mpamvu yomaopyeza anthu. Ndikuziwa as I'm speaking, mwagawa timadata kwa anyamata anu kuti muzitukwana. Ndikuziwa as I'm speaking, pali anyamata ena kuzifira kwa inuyo kuti uja tita kumukonza tita kutana naye. Ndikufuna ndikuuzeni kuti ndi Mulungu yeka amene angachite chomwe afuna pa miyoyo yathu osati inuyo iyayi. So zimene tagwirizana ngati zipani, ngati simukwanilisa, tifuna muziwo kuti game imeneyi ivuta kwambiri. I repeat, game imeneyi ivuta kwambiri. Ifeyo zoopa situmaopa nawo, ndipo siti kufunaso kuopa china chilichonse, chifukwa takonzekera kulongosora zikoli. Siyani, the will of Malawians should prevail. I repeat, kumekiko, you have failed on your job. Timaona ngati mwina muzarepera kusogoroko, you have failed too early. How can you recruit a fraudulent organization imene internet ukutionesa kuti awawa nditu si company ya bwino? How can you say no to audit? Inu Amalawi anzanga, kuli AIP kunja kuno, mukuziwa mukapita pa internet kuti company A ku Mozambique imaika nchenga mfertilizer, ku Nigeria imaika nchenga mfertilizer. Mungairore company imene itipange supply fertilizer ku Malawi? Ndikufuna Malawi azizimvesesa zintuzi. Mathematics siti kuifuna oropang'ono. System imene tigwirise nchito ndiyomwe ija tinagwirisa nchito kumbuyoko. Arode ma auditors, arode ma stakeholders onse tiperekepo maganizo atu pamene tufuna kupereka maganizo atu. Otherwise game mukuyambai simuikwanisa. And chonde musaopyeze wina aliyense. Ifeo takonzeka kugwira nchito. Ngati opposition tanena kare kuti siti kufuna wina tikondere, chifukwa ife tikuziwa kuti tarongosora ngini pa ground and Amalawi ativotera zivute zitano. So siti kufuna kunyengerera wina aliyense. Nde izi ngati inuyo mukufuna mnyozere zimaoneka ngati ndi mpamvu munena akutina mizawa. And kumeki kuta kukara anthu abwino. Koma mwina mboma ena kwauza musaope. Ife tindi mpamvu mulibe. Mpamvu zindi Amalawi.
So mvesesani registration isayambe. Poka zimene tanenazi muzikwanilise. Failure to do that, ife ngati Malawi, we are going to manifest. Zikomo kwambiri. Very good. Ndingo onjezera mawawa. Posankha mathematic anayang'anisisa ndikupeza kampani yozula kubera chisankho. Cholinga chawo chinali chiticho chimenecho. Sikuti anachita mwangozi yayi. Anafunafuna paziko lapansi pano kampani yozula kubera chisankho ndikuibweresa kuno. Koma ndikukumbuseni pompano dziko linakela ku Europe chifukwa chogwiritsa ntchito makampani ngati awa. Chisankho kuti anthu avota mawa matizatsi anatuluka lero. Yes. I think kunali wina wake waku Mexico amene simusangalasa anabanga announce matizatsi aja ngati lero chisankho chili mawa. Ndizimene ngachitika ku Malawi kuno ndi kampani ngati Smartmatic. Ndiyeno ndikupemphera atolankhani mufunse mafunso tsopano atatu. Chifukwa cha nthawi. Kunokwa natipanga limit nthawi. Ndiyeno so poyankha ndi pempha mwina anthu amene sanayankhulepo kuti akuyankheni ndize afunsa ngati ali okhonzeka kuyankha funso limenelo. Ndiyeno tiyamba bwanawo, mayiwo ndi bwana aba. Mutazitchula dzina lanu ndi nyumba imene mumagwira ntchito. Mtambo amene ali Vice President wa chipani cha Afford. Lero press briefing imene anakonza zipani 4 UTM, DPP, UDF komanso Afford. Ndipo Mtambo afotokoza momveka bwino kuti chichitike ndi chani zikakhala kuti madando awo kapena kuti mademand awo